everybody, Kiara here, back with another Nintendo Direct for you guys. We have Kirby Air Riders. It is a 47-minute Direct, which is pretty long. It's pretty long. I was not expecting it to be that long, but they decided to give us a Kirby Air Riders Direct, which is a game I will be getting when it comes out. When is it coming out? I'm not sure. Maybe they give us a release date in this, because I don't think they gave us a release date before, did they? I could go ahead and check real fast. No, they didn't. They did not give us a release date. Okay, so hopefully in this Direct, we should be getting the release date. And they're going to show us a whole bunch of the game because it's 47 minutes long just for this one game. So I'm ready to get into it. Let's do it. So Kirby Air Riders, from what I know so far, is that it is just a remake, a remaster version of an older game for like Game Boy or GameCube. One of those. And I didn't play it. I never played it at first, so I'm looking forward to playing the new one. I have no idea what it's about. I don't know what it's like. I've never heard anything about Kirby Air Ride. So yeah, the previous game was called Air Ride, and then this one is Air Riders. So actually, is it a remaster? Maybe it's just like a sequel. Because the previous one was called Air Ride, but this one is Air Riders. Okay, so this is what it looked like in the past. You can now choose your rider. Kirby is here. So is it a racing game? Because that's what it gives me the... That's what it looks like. It gives me that feeling. Okay, so they have all the classic Kirby characters. I like Meta Knight. I am going to love playing as Meta Knight. Chef Kawasaki. I do recognize him from Smash Bros. I did not know that he was in Kirby. Even though there were other characters, Kirby was your only rider? Oh, okay. This time you get to choose your rider. Cool. How we got here. So this is the director, right? The main person behind Kirby games? I was working on the DLC for Smash Bros. Ultimate when he came up with this game. That's cool. Okay, so they're partnering with the people that gave us Smash. Overview. What is Kirby Air Ride? That's what I want to know. The original was widely viewed as a racing game featuring Kirby. You might be asking yourself if it's basically Mario Kart. And the answer is no, right? You could race and battle with familiar characters around courses with different features, or so they say. So it's basically... It's like Mario Kart. The appeal is actually not the races. First look at the gameplay. Let's do it.
Okay, so it is a racing game, but it's with Kirby characters. Wow, he's going fast. Mario Kart does not go that fast. I mean, maybe at the fastest speed, I guess. 本当に作られていますね。これからたっぷり説明させていただきます。 Alright, how to ride. 基本的なマシンの走らせ方について、ここ大事 So なので instead of ぜひ覚えて carts, くだ it's さい。 like machines. It's just 様々な形状や you have your 特徴を own 持つ special 乗り物 machines. これがエアライドマシン、略して Okay. マシン。 Interesting. 上に乗る人は通称ライダー。ドライバーではないですね。 Okay, so they're not called drivers, they're called riders. Alright, you ride on the machine. マシンは通常 Usually float a little above the ground like they're hovering. そして They also move forward automatically. So you don't have to hold a button to do that. スティックを前に倒す必要もないので You don't need to tilt the left stick forward either, so please be mindful of that. As you race, you could change direction by tilting the stick left and right. 操作はワンボタン。 You use only one button for the controls. This is called boost charge. ボタンを押すと When you press the button, the machine hits the ground, and you'll start a boost charge and then brake. ボタンを押しっぱなしでチャージを行います。 Okay. ただまっすぐ走ってる時にボタンを押してもあまり意味なし。きつめのコーナーがあった時、スティックを真横に倒しながらボタンを押すことでザザッと血を滑りドリフトします。プッシュし続けることが大事。そ That's して cool. チャージを貯め続けカーブの出口で一気に開放。 Oh, that's clever. ドリフトを兼ねたチャージ Okay. を繰り返すことで激しく速く進めます。 So you could use it as a good way to drift. 念押ししますが、まっすぐ When racing forward, you don't need to press the button or tilt the stick. You just need to tilt the stick left and right and use the button on curves. Also, most of the machines can glide. There aren't any specific flying areas. If you jump from a ramp, you'll fly through the air like a glider. Okay, so just any time you come off of a ramp. つまり下に入力すると土を上げて上に浮かびます。 If you tilt down, it will fly upward. 前に倒すと土を下げて降下。なので Okay. 普段走ってる時前に入力し続けないでください。ジャンプ台でいきなり落ちてしまうので。着地は華麗に地面に平行に合わせてください。ナイス着地でスピードアップできます。 If you land perfectly, you'll get an extra boost of speed. 飛行するにも優しく操作をすることが大事です Okay. ね。 So far, this game looks really colorful, and I love that. Really vibrant. It looks great. Is it... I forget, is Kirby Air Riders for Switch 1 and Switch 2? Or just Switch 2? マシンを落ち着けるプッシュボタンに対してスペシャルボタンと言います。 We're calling this a special button. Okay. スペシャルゲージがあります。 There's a special gauge. Press the special button once the gauge is full, and you'll release a special move. Oh. 各ライダーごとに個性があって、より速く進めるものもあれば、攻撃に So they each have their own special move. Quite like Disney Speedstorm. Unleash a series of slashes with your giant blade. Jet hammer. Activate the jet engine hidden in your hammer and rocket forward. Nightwing. Spread your dark wings and fly forward at incredible speed. Spear Cyclone. Twirl your spear in front of you as a shield or above you as a propeller. Super Spicy Cooking. Serve spicy curries all around you to make rivals spew flames. Booster Cap. Oh, so the mushroom is the character too? Alright. Cool. Snowball. So there's different kinds of Kirbys as well. You could be the Ice Kirby, Fire Kirby. カービィだけは4つのスペシャルがあり、色を選ぶことで使い分けられます。まあ主役ですからね。そしてしれっとキャピーが混じっていました。 Okay, Cappy. His name is Cappy? エアライダー。 The mushroom cap doubles as a protective cushion. I did not know his name was Cappy. Okay. So, Mario is copying Kirby, then, in the name Cappy.
Okay, so you can learn the ゲーム basics. する前 They に have a チャレンジして tutorial みる mode. と良いですね。 That's cool. 全部のチェック Learn ポ how イン to トから fly. このゲームのテクニックは万全になっているはず。 You're a fully fledged air rider now. Machines. そしてマシンの性能は様々です。 Machine collection. Warp star. Winged star. Okay. So I'm sure they all have like their own special qualities that make them better than others. Wheelie bike. Shadow star. That looks creepy. Paper star. They have a ton of different machines, but 速いとか小回り not が利くといった like 基本性能 that だけでは much なく different 仕様 characters. が変わります。 I wonder if they're gonna keep some details secret, or if they're telling us literally everything in this direct. So like, are they gonna introduce more characters, or is that all the characters that we can play as? Swerve Star. Look at all these different machines. プッシュすると止まるので、プッシュして向きを変えて飛び出すという。 Okay, that's odd. Seeing the gameplay of that is strange. タイプとバイクタイプという2種がありましたが、新たなタイプが登場します。 We're adding some new types of machines. Okay. Chariot. This looks so strange. I'm not used to seeing a racing game without carts. Tank Star. プッシュしても速度を止めずに直進します。そして向いている方向にチャージダッシュ。耐久性も高いです。なぜかキャラ立ちがあるマシンたち。これが一つの魅力になっています。ところでマシンはルールによっては壊れかけることがあります。 Machines can get broken. 実はこの時少し They actually get a speed boost. 逃げ切ったりするにも有効かも。 How does that work? when you have a broken machine, you get a speed boost? 前作ではメタナイトとデデデがかろうじて参加していましたが、 That doesn't make sense to 自 me. 由に選べませんでした。今回は自由に乗せ替えることができてよかったね。 Alright, so before, it seems like you couldn't change the machines for Meta Knight and DDD. But this time you can. Oh, Magalore! Yay, okay. I love the introduction of new characters. Hopefully there is a way to... Gooey is here? Alright. Sure, why not? I hope they have like unlockables. Maybe some of these characters will have to be unlocked. Because if they're all unlocked at the start, I kind of wouldn't like that, honestly. I love a game that you have to like... You actually have to work through it to unlock different things. Knuckle Joe. Okay. Yes, I love this. I love the new character. Susie. She's really pretty. I have no idea where she's from. What Kirby game? Because I've never seen her before. Depending on their weight, each rider will have an impact on a machine's performance. Exactly. Okay. So it's combining Mario Kart and Speedstorm. Oh, and the size of the machine changes depending on how big the character is. デデデの方は最高速度や攻撃力、耐久力が上がります。しかし走行性能が変わるだけではありません。例えばデデデやメタナイトは近接攻撃ができます。 Okay, so you can also perform attacks while you're racing. Cappy's hat works as a shield and can withstand some attacks. マシンも特徴深いですから、それに合うライダーを探せると良いですね。もちろんコースやルールでも相性が生きると思います。だからエアライドではコースを選んでからマシンライダーを選ぶことになります。しかしライダーが選べるとなると気になること、
コピー能力はカービィしか使えないのでは？カービィシリーズですから敵キャラクターから Ooh, you could use copy abilities as well. それはカービィの専売特許。他のライダー Cool. に対して有利というか、楽しい Copy abilities is a big thing with Kirby, of course. He has different いろんなライダ forms. ーがコピー能力を使えるようにしてしまいました。なんと全てのライダー Oh, に whoa. コピー防止 Everyone could have copy abilities? やります。 That looks weird. Everybody could have copy abilities. Alright. Oh my god, Gooey with a giant sword is scary. So they could all eat enemies like Kirby can and just become something else. That is such a concept. Everybody could eat like Kirby. ちなみにプラズマ Then 能 I 力は guess in this game Kirby isn't 必要が really なくなりました。 the star in that case of the game. You know, like why is it even a Kirby game now? コピー能力は If everybody could just be like Kirby. スピードを上げるためのものもあります。コピーを持つ敵キャラを捉えるには目の前でプッシュ。つまりポンとボタンを押す。 Alright, so you press B. カービィは吸い込みですが、 Kirby will inhale them, 他のライダーでは but the other riders could catch them with a move called capture. コック川崎やオタまで捉えるなどちょっと特殊な人もいます。 Oh, so I guess they don't all inhale, but they do コピー能力を持っていない相手を捉え eat たら the enemies, 後ろ right? 手段にして打ち出します。 They do all eat the enemies. コースを徘徊する敵キャラを倒すと砕けた星を得て加速します。敵を倒した方が有利。キャプチャーによる星型弾やコピー能力などを駆使してガンガン倒すと良いでしょう。 There's so many enemies on the ルールによ course. ってはライダー単体で歩くこともあります。 Some riders might even wander こ around. こでしれっと新キャラを出しましたが、 Starman! Not sure where he's from either, もともと雑魚的 but another new character. ライダーは I like メジャー it. なキャラクターばかりではありません。個性重視で出場しています。これを機に He's like スター Superman. マンの可愛さに気づいてくれる人が増えたらいいなと。 Air ride. とりあえず先にエアライド、 Air ride レース mode. モードについて説明しておきましょう。 In other words, races. 個性あふれるマシンとライダーでゴールを競うものですね。 Okay, you compete to cross the finish line first. Makes sense. 技術的にはもっと増やすことは可能なのですが、適切に1位を競うのはこのぐらいがバランス良いと思うので絞っています。 Okay, so there's gonna be 6 racers 参加者が多くなると or 6 riders in a 勝ち抜く可能性も race. 低くなったりしますから。とりあえずこれから1周だけに絞って遊んでみます。人のプレイでは画面用意するかもしれませんから、画面から少し離れた I り suggest moving away 画面 from を this 小さくするのが from the screen or making it smaller. 海のコース、 Okay, ラグを we race on an 倒す ocean course. Wave flow waters. 海コースって青い海、白い砂浜、ラテンが流れていたりする。のどからリゾート風味になりがちですが、このカービィのエアライダーはそんな And Kirby Air Riders is not as calm as an actual beach. Alright. Let's take a look. 海の面行ってみます。海がいきなり言われてますけどね。わーすごい。何が起こってんだろうなんてのんびりしてる場合じゃないですか。敵が走った双方奇跡にはスタースリップ Okay, so he's playing through it right now. つまりこのキラキラ This starts like this. それを捉えることでスピードアップすることができ I was really また expecting it to be like, you know, calm beach. But it starts with it starts pretty dark, surrounded by ocean. Wow. It really does seem like way more intense than normal, you know, resorts in games. You get launched out of a cannon? そしてもう水の荒れ来るのがすごいですね。生きた水と Okay. いうコンセプトで、このコースは作っています。コピーもう一個取ってみて。 Special. お、ホイールだ。このホイールの上スペシャル。 Ooh. That special move looks wild. このまんま巻いてっちゃおう。よし。
はいフィニッシュ。ああこれは気持ちのいいやつですね。気持ちのいいゲームですね。 Okay. こういう風に攻撃行動は Oh, I love the いろいろあるけれど、 outro それによ to って the ス race. ピードアップをしていくという遊びが見て取れたのではないかと思います。あと海の面ダイナミックですね。音楽も含めてコースは密度高くよく作られていると思います。同じようなところがあまりなく、くるくる展開が変わります。 Okay, air ride courses. Floria Fields. A grassy field blooming with flowers. Feel the gentle breeze as you ride through. Cavernous corners. Caper around caves deep within the jungle. Treasure awaits those brave enough to reach its depths. Okay. Looks pretty dark. Kyberian Highway. Piercing lasers, collapsing platforms, anything can happen in the digital cyberspace. Mount Amber Falls. A scenic sunset ride down a mountain. Enjoy the views of a snowy peak and a twilight beach. Alright. 先頃のプレイでも使っていましたが、勝つために大事なテクニックをご紹介しておきます。Alright, he'd like to introduce a few techniques. First, we have the star slide. Each machine scatters stars during a race, and if you collect these stars, you'll speed up. Oh, so it's like a slipstream. So there's a little bonus you get for doing a slipstream. ヒット時に出てくる星屑を受けてスピードアップできます。星屑はマシンのパワーである。 The stars are the machine's power source. Okay. 戦闘車の邪魔をしたり足を引っ張ることが主体ではありません。やられた時のダメージリアクションも低めです。後ろにつくことにより、また攻撃により自身をスピードアップさせて競う遊びです。なおゴールした後、オンラインでフレンドではない誰かと遊んでいる時にはフィニッシュ後さっさと次のセッション You could jump into another session right after you complete a race. Okay. 次々と遊んでください。 So they did just tell us that you can do it online or not online. So it's another detail. We have the Turbo Star, another new machine. They have a ton of new machines. Slick Star. Okay, that one looks cute. I like that one. Mainly because it's pink. Rocket Star. So many different kinds of stars. Rex Wheelie. Okay. Well, they've got to have like more characters then in that case, right? They have so many machines. They got so many machines. I feel like they've got to have the same amount of characters to match the machines. Game tempo. You could slow it down. This is ideal for new players. Oh! Okay, that's more what I feel like in Mario Kart. Just the slow speed. So far, because I mean, the only things I've been playing is 50cc and 100cc. Retired. Okay. City Trial. What is this? It's gonna be like a time limited thing? City Trial took place on a map with a given amount of space. Here, it's still a sandbox, but this time, it's set on a floating island. Welcome to Skya. It's the only city trial map. Some players will probably spend a lot of time here. As a sandbox, Skya does have borders, but it has different areas contained within. Okay. Flower Field. So what is city trials though? Because it sounds like a time limited thing.
It looks like you can just race around wherever you want. Or not really race, but drive around wherever you want. Underground Mall. Okay. The sea. ゲームの流れをざっくりご紹介します。このスカイヤを舞台に You'll freely drive around Skya. マシンを見つけて乗り換え Swap to empty machines you find. 落ちているパープを拾い集め And ます collect power-ups scattered throughout. 制限時間は5分間 The time limit is 5 minutes. Okay. するとそのままスタジアム After that, you'll head to stadiums. 尖ったマシンと様々 You'll な take the powered up machine to one of the stadiums, each with their own features, and compete to win. So, you have to do city trials before you could do stadium match? 4人プレーまで対応でしたが今回は最大で16人参加できるようになりました16? It's a lot. もちろんオンライン対応ですし仲間とスイッチ2を持ち寄っても楽しめます。なおローカル通信の場合はプレイヤーは8人まで CP と含めて16人にはできます。対応人数が増えた分フィールドは前作より広めになっています。同時対戦できる人は増えましたが1人で遊んでも面白いので CP を好きな数だけ入れて延々と試すのも良いと思います。 Okay. 与えられた5分で戦うスカイヤの I don't entirely understand city trial and stadium races, まず but ライダーを1人選びます。マシンは最初ライトスターという he's telling us more, so let's see. Compact Star. ライトスターは扱いやすいけど弱い。 It's easy to handle, but it's weak. ゲームスタートしたらなるべく早くマシンを見つけて So that's the one you start with, like, instantly, and then you want to try to find a different one. 空車と言います。ここで大事なこと。ボタンが一つ増えたという話をしました。空車に向けてスペシャルボタンを押すと If you press the special button while facing the machine, you can jump straight from one machine to another without fully dismounting. ライトスターと自身のマシンが壊れかけている場合に限り空車にただぶつかるだけでも乗り換えられます。前作はいちいち降りる必要があったので進歩したもんですね。なお降車もスペシャルボタン長押しでできます。また相手の壊れかけマシンを奪うこともできます。 You got to steal your opponent's machine. そしてパワーアップを行います。パワーアップには種類があり So there's a lot of power-ups. 最高 They can increase boost, top speed, turn, glide, offense, defense, and so on. 攻撃力、防御力など自身を有利に They're する scattered all over the map. コンテナがあったら Once you find a box, you use moves like quick spin to break it. クイックスピンはいわゆるレバガチャスティックをガチャガチャすることで発動します。 Move your stick rapidly side to side 攻 to 撃 break it. アイテムでラ Okay. イバルを攻撃しパワーアップを落とさせて奪うこともできます。もしもマシンが壊れ If た your ら machine breaks, you can still run and jump ジャンプすることがで with き your rider. さっさと空車を見つけて乗り換えていきましょう。 Okay. さまざまな箇所でマシンを乗り換えパワーアップを取って強化していきます。フィールドではさまざまなイベントが起こります。翻弄されたり Ooh. 大きく稼いだりとまちまち。その中で特に特徴的な新イベントをご紹介します。 Okay. So again, this is all like during a 5-minute time. You're supposed to collect all these power-ups and attack opponents, I guess. まずは All during 5 minutes. もちろん参加しないのも手です。早く入るとスタートまでの待ち時間にパワーアップをもらい続けられます。ショートレースの場合スタート地点に入った人でフィールドの一部を区切った街中レースが始まります。
なお部外者から見るとレース参加者はゴースト化しており干渉できません。レースが終わったら順位に応じたパワーアップ。デスマッチの場合スタート地点に入った人同士でバトルします。もちろんバトル寄りの性能にしていた人がいる。後継のマシンは普段自由度が高いですが耐久性は低いのでご注意を。ただ不利でも参加した方が結果的にパワーアップしやすいかも。1回倒されるとデスマッチから退場しますがマシンは壊れません。耐久力は回復しフィールド探索再開です。こちらも報酬パワーアップをもらえるのでほとんど結果を出せなくとも参加した方が有利かと思います。多分ボスが出現するイベントもあります。例えばクラックダイナブレードも前作から続けて登場です。 Okay, so there's like boss fights as well. City trial field event. A mysterious bird, Dynablade swooping in. Okay. Danger, meteors incoming. A secret room opened. Huge unidentified pillars appeared. Okay. Items became gigantic. Krakos thundered on the scene. Rush to the portals. Hurry, hurry. Okay. It's not a good idea to blindly collect as many power-ups as you can. Try to make sure that your machine and collect the power-ups match. Okay. そして仕上がったマシンの性能を確認しつつ全員スタジアムに流れます。めちゃくちゃ速い。気泡なら負けない。バトルでダントツ。小回り重視など仕上がったマシンの特性をよく見ておきましょう。Okay, so then you take all of your power-ups pretty much to the stadium and decide the winner. Kirby Melee. Defeat as many foes as you can. I guess, which is why you want to make sure you have a lot of power-ups from city trials. Drag race. Right, straight ahead as fast as you can. So there's different modes in the stadium. Target flight. Oh, nice. You got it. Dust Up Derby. Defeat as many rivals as you can. Oh my god, there's so much going on in this game. Skydive. Gourmet race. Okay, of course the big thing with Kirby is like he likes to eat, right? So gobble up as much of the feast as you can. Alright. There are a lot of different competitions. Naturally, the machine you created will have its advantages and disadvantages. Stadiums are usually chosen at random from a large pool. Okay, you can't choose. I thought you would be able to choose. If there are 16 participants, your chances of winning are only 1 in 16. Stadium. 今回は Stadium スタジアム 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 Stadium ス
スタジアム種をランダムで出てくる4つの中から Oh, 選 you べ could るよう choose に the しました。 stadium you want to compete from the マシンやパーク 4. の方向性などに応じて好きなスタジアムを選んでください。 Okay. スタジアムの傾向はばらつくようにしています。 Well, I guess it's not entirely 結 random 果 then. などによりおすすめマークがついているので迷ったらここに入りましょう。 Oh, and they do tell you what's 16人の参 recommended. 加者は That's nice. 同じく提示された4つのスタジアムのどこかに入ることになりますが、 Oh, どこに all 誰が入ったのかは all participants スター will トするまで choose. わからず、 And then they'll go at ここから random. 始まっています。 Okay. 自分が飛行型マシンだからと飛行系競技を選ぶのも手ですが、誰かがより突出した飛行マシンを完成させていたと見たら対戦を避けてスピード系や障害物系に行くのもありですね。もちろんその裏を書いて突出した飛行マシンが飛行競技ではなくスピード競技に入るのもありです。なるほど、これは面白いですね。ではシティトライアルを CT 相手に Okay, let's do a solo run of City Trial. CT を11人で12人戦で試してみます。 Try a 12-player battle? とにか Okay. く毎回展開がコロコロ変わるので取れ高が高いものになると良いのですけれども、観光重視で行ってきます。はい、始めます。最初のライトスターは弱いのでよく見て近くのマシンに乗り換えを行う必要がありますね。ウィングスターあるからそれ乗り換えて、乗り換えは簡単で Y ボタンをポンと押すだけで、すぐにできます。最初のライトスターだったら特にボタンを押さずして、ぶつかるだけで乗り換えることができます。そして当面はコンテナを見つけて、それを破壊して中身を得るというのがいいですね。こう野良で落ちてるようなものも見つけつつ、あ、そこにコンテナがある。イベントが起こるんですけど、今空を飛びやすくなったみたいです。飛びやすくなったからこれだったらプー Whoa. ン That is a really good flight. 上の方まで行けそうですね。 That's powerful. Because it just said that the machines will fly more easily, so that's like a little event that occurs. 地下街とか And 空飛びやすくなってるので I did not expect it to be that easier to fly. 地下の氷が Oh, some huge flight he got. 浮いてしまう。 Alright, he's gonna break the box. まあまあ邪魔な時ありますけど。 Get some stuff from the 良いこと box. も悪いことも起こるのがイベントなので、そしてこれはゴルボーを投げるとポン、自分の邪魔してどうするんだっていう感じです。こういうところ通るとスカイアが空を浮く島ということがよくわかりますね。ついでにこういう環状線も紹介しておきますけれど Grind も、 rail. 駅をつなぐ環状線がこうやってあるんですね。 Yeah. 外側を回っています。 Okay. そして横の方に入力をしておく Well. と左の方ですね。 Again, 赤い線になって Speedstorm had it first, Mario Kart World had it next, and now Kirby. Why not, right? 珍しい。 Grind rails. That's a big thing in racing games these days. ウィングスターだとめちゃくちゃ不利だから、ここはワゴンスターに乗り換えておきますね。まあワゴンでもよくはないけど、ウィングよりはいい。そしてデスマッチはこの中に入場してきた人たちで、戦い合うわけですけれども、相手を倒した時の報酬と、自分の順位による報酬の2つがあります。まあだから Okay, so he's playing like a challenge now? This is Dust Up Derby? そして、自分がなるべく長く生き残った方 And you just have to like defeat この落ちているアイテムなんかを defeat な opponents? んとか頑張っていこうというようなマッハ2人目ラッキー。結構ここで3人目4人目、うわーこれ儲かりすぎでは。とどめちょっと強いんじゃないの。 He's like, maybe I'm a little too strong? Could be. Could be. 儲かったおかげでだいぶスピードも速くなって You took first place in the Dust Up Derby. 1位ですって。 Cool. そうだな。 So he's still doing city limits at the same time, so you just do これだいぶ上に上がるん a だ。 challenge 遠くに飛びますね。これ like at a random point during the city limits thing? 火山の中にも入れますが、それは中身内緒にしておこうかな。ここ闘技場ですね。
Alright, so we're getting to see a good look at like the map 気にしないとこう when he keeps flying. さてそろそろ時間も少なくなったので身の振り方を考えなければいけないです、身の振り方ってのはどういうスタジアムが出てくることを想定してどういうマシンに Gordos are falling from the sky. これはゴルドーが降ってきた Oh, those are the spike balls? なんだろう I never called them Gordos before. でも I did not know that that's what they were called. 頑張ってああこんなに That is a lot of Gordos. If you back away from it, you could just like see them all falling. なんでしょうね空飛ぶ島がこんな Wow. たくさんのトゲトゲ海に Okay. 支配されるっていうゲームってあんまないですよねあそうだ一つ触れておくとこれもちょっと今スペシャル使っちゃいましたけど降車できます降りられるけどアイテムはその時拾えないですねだから Oh, you can't grab. 降ろされたりとか、Oh, that's interesting. You can't grab power-ups unless you're on a machine. そして身の振り方は決まりましたもう今回は飛行能力が高いから飛行の何かで攻めるということにしようかな This game moves so fast, you guys. あと I don't know how long it will take me to get used to that. Because, you know, Mario Kart World is all chill and stuff. 今 This one goes really fast. 決まるという飛行13そして加速も12 So then it shows you all the power-ups you got. 重たさも上がってるので、反面防御力とかも少しずつ上がってるとだから何でもいけるな And then you go to Stadium 何 and でもいける choose 中でこういうのが出てきます choose a event. やっぱりおすすめに準ずるべきかなというわけでポイントストライク Okay. So if you're playing solo, you don't have to like vote on what you want 2回の to チャレ get. ンジで、 If you're playing solo, it seems like it always just gives you your option. 100を狙うよよし Because if you're playing with others, then you have to like vote on which of the 4 you guys will get. そのシャッターのタイミングによっては全然狙っても取れないということがあるので注意が必要ですね他の人たちの様子を見てみようとしたらいやいいやまた100を狙うもちろん先に取られまずいねこのタイミング危ない Oh, he got it, even though he like kind of fell. 裏切りだった Okay. そして下の方カービィがちょこちょこ走って So you just aim for targets in this one. First place. はいお疲れ様でしたナックル・ジョーが、ライトスターに乗ってますねこれはスタジアムに入る前にマシンが壊されたりなかったりするとライトスターに戻されちゃうということになるので気をつけましょうということでこのゲーム面白いなシティトライアルでした Okay, so it's all part of City Trial. ところでアイテムについ There's て so の much. There's so much in this game. I did not know, I did not think that there would be that much in this game. Because my original thought was just, you know, it's a racing game. And I thought there would be like, you know, different maps for racing, of course. But I didn't know there would be so many like mini games. I guess they're kind of mini games, right? The city limits or city trials is 5 minutes, so it's a bit longer than a mini game, but it's still small. It's a small thing to do on the side. たまにスタジアムが16人全員で一つに統一されることもあります前作と同じルールということになりますがこの場合スタジアム選択はなしですコース開始前に予告がある場合といきなり全員一緒に乗る場合 Okay, so sometimes they'll tell you what the 予告がある場合そのスタジアムに before you go to city trial, sometimes they'll tell you それも駆け引き what stadium you'll be going to, so you can know like what スタジアム誌を教えてくれることもありますがアナウンスはたまに偽情報を混ぜてくるからご注意 so you can know what power-ups to get. なお今回はよーく見ると偽情報を見破れるかも
なお、1つのスタジアムには8人まで入場できます。人気が集中して同じスタジアムに8人以上が入ると自動的に2組に仕分けられます。そこで疑問が、たまたま1人だけのスタジアム What happens if you end up being the only player who picked stadium? What? あなたに敵はいなかった。 You had no competition. 一応その後、その時のライブ That's funny. They actually do like a whole animation thing for that. If you're the only one who was in a stadium, オンラインで誰かと遊んでいる you 場合 just instantly get the win. さっさと次のセッションにつなぐのは That's cool. エアラインと同じです。好きなだけ遊んでやってください。参加人数が少ない時の対戦時は投票によってスタジアムを抽選することもできます。前作同様、完全ランダムにもできますのでルールをいじってみてください。 Oh, so you could choose to vote or not vote. バリエーション Okay. がある場合があります。これはまたたっぷり遊べたもんですね。 Okay. ファンに長年愛されたシティトライアル、ここに来て新作を遊べるようになりました。令和ですけど、ぜひお楽しみください。 Main theme. Okay. I like how they're showing us like オ a ープニングで少し流れていましたが、今回 the lyrics as well. マシンと共にある喜びをストレートに歌った歌です。いくつかのコースの曲とともに Oh, it'll be released on Nintendo Music later today along with some other よ tracks. ろしければどうぞ。 Cool. Closing. 単なるコミカルレースゲームではないことは伝わりましたでしょうか。元のゲームは20年以上前のものですが、古さを感じさせず斬新な、しかも他のゲームでは楽しめない遊びがある。 Yeah, so it's been over 20 years since 今回の they've 番組は had a Kirby Air Ride game, 紹介しきれていないことがまだまだあります。 but they're bringing it back. I think it looks really vibrant, you guys, which I always love. I definitely love that. It looks really vibrant. Some of the races are dark. Just literally not like dark as in the story to it, but just physically dark, which will probably be my least favorite maps, honestly. But yeah, we're gonna check out the entire game. We're gonna check out the entire game. Is that it? What is this? Huh. So that was like a new character? Well, anyways, that was everything. They gave us a little tease for like a different character, I think, or a different cart. Or actually machine, they're not carts, right? They're machines. Anyways, you guys, yeah, my thoughts on it are it looks really vibrant. I love that. Of course, I'll have the more vibrant maps will definitely be my favorite. When I play the game, I will definitely check out everything though. You guys could see me play everything at least once. So we could see the whole game. And there's definitely got to be more things that they failed to show us. Also, they didn't show us a release date, right? Oh! Never mind. I just clicked play to see if there's anything else, and boom, it popped up. Available 11/20th. November. That's before Thanksgiving. Okay. That's fine. That's fine. Alright, you guys. That was felt like a really long time I was just sitting here watching this. Anyways, it looks like a fun game. I haven't played the original, so I really don't know anything about this game except what I saw here. But
I wonder if there's gonna be new characters besides that last guy that was at the very end. I wonder if there's gonna be more characters, more cards that they just didn't show us. If there's unlockables, right? If the characters have to be unlocked in a certain way. Um, I'm looking forward to playing it. Let me know what you guys think of Kirby Air Riders. Let me know your favorite parts of what they showed us in this direct. And yeah, I will see you guys when the game releases. Bye.